Wĩvo ĩnakũie. Semina ya mũchungaji ĩnatheleile vaa Athi River. Ombanĩtye aũme maelew'e ũndũ matonya ĩkala na iveti syoo. Na semina ĩnaendee nesa. Semina yaendeea nesa, mũthũkũmi wa Ngai ũla ũneetĩtwe kũnengana ũvoo kwa aũme. Aũme me kalũ nĩ kana wĩthĩe nĩmamanya ũndũ matonya ĩkala na mũka. Na we vasa amina kũelesya ũelesyo wake, nũneew'ĩkie akũlye ĩkũlyo ya mũthya nĩ kana ĩndĩ avoye amine ũmbano wa masomo ma mũthenya wa ũmũnthĩ, maũsomethya aũme ũndũ matonya ĩkala na mũka. Na akũlye ĩkũlyo, kana ka kavĩsĩ kaekaa kwonga kena myei yĩana? Kana ka kavĩsĩ kaekaa kwonga kavikya ũkũũ wĩana ata? Ĩ, ũla nasũngĩie ya mbee nĩwe ũnatumie makũlyo mataendeea mbee, nũndũ anaisye. Kavĩsĩ kayĩekaa kwonga. Kakĩtaa ũkũania ala keonga. Ũkethĩa ĩndĩ nĩkakũania kuma inya na mũveti. Mũchungaji nĩwakũlya ĩkũlyo nesa. Kana ka kavĩsĩ kaekaa kwonga kavikya ũkũũ wĩana ata? Ũla ũkĩlilye kw'oko ya mbee asya, "Aa, kayĩekaa kwonga. Kakĩtaa ũkũania ala keonga."